Halo guys, jadi kita bakalan bikin itu lagi guys. Bikin apa ya? Bikin drama mau ke kolam renang. Oke, jadi kita bakalan skip dulu. Aduh, belajar terus capek. Ya udah deh. Aduh, tunggu sebentar. Ya udah deh, aku mau ke itu aja deh. Ke mana ya itu ya? Oh ya, ke kolam renang. Ya udah deh, sebelum itu aku mau ke bawah dulu. Aduh. Bawah dulu. Aduh. Kita mau cuci muka. Mandi dulu kali ya sebentar. Bakar dingin dong. Sudah selesai mandi. Saatnya ganti baju ke atas. Oke, aku sudah ganti baju. Tapi ini mau malam ya? Ya, mau malam. Jadi, udah malam atau belum sih? Kalau udah malam besok aja deh. Gak apa-apa kok. Kebetulan aku juga mau ganti aja deh. Ganti pakai baju tidur. Kita ambil dulu baju tidur. Oke, kita mau tidur dulu ya. Ada monster. Takut. Ya udah deh, aku mau ke bawah dulu. Mau mandi. Taruh dulu apa yang tidurnya di sini. Oke, aku lagi menyucinya. Jadi sekarang aku pakai panas. Iya, pakai air panas. Kebetulan aku mau kesini ke toilet. Udah. Pakai handuk dulu aja deh. Saatnya ke atas. Aku mau pakai baju ganti dulu. Dari sini kan aku pasti pakai baju yang ini. Terus aku bawa salin yang ini. Jadi kita gak usah pakai ini dulu. Habis itu kita pakai baju ini. Oke, saatnya aku mau dulu ini handuknya di mesin cuci. Aduh. Oke, kita juga bawa uang jajan ya. Aku bawa uang jajan 10.000 aja deh. Ini tuh 2.000-an ya guys, satu tuh 2.000-an. Oke, saatnya ke mall. Jalan kaki aja ya guys, soalnya jaraknya dekat. Kok ini ada yang melayang sih? Tapi gak apa-apa.
Oke, kita bakalan ke pol sini. Gak ada orang sama sekali. Oh iya, masuknya ya. Tapi di sini gak ada. Oh ini nih. Masuknya berapa? Masuknya 5.000 aja. Oke. Ya udah. Aku mau ganti baju dulu di toilet. Toilet cewek ya guys. Toilet cewek itu ada di sini. Yang ada pentingnya. Oke, aku mau ke sini aja deh yang ini. Kita bisa nyelem. Napas dulu. Bakal. Coba yang di biasa aja. Lavarnya. Aku mau milih-milih. Aku mau cookies 1. Aku mau cookies 1 sama semangka. Dan juga ininya 1 yang jus ini. Pak, ada apa? Aku beli ini cake 1, jus strawberry 1 sama semangka 1. Berapa ya? Harganya jadinya 4.000 ya. Oke. Makan dulu di sini. Nyum. Makan cookiesnya juga Nyum. Kalau yang ini aku makannya di itu aja deh, sambil berendam. Oke, sudah. Tapi ini masih ada, ya udah deh, aku mau duduk aja di sini. Gak ada orang ya. Bosan banget soalnya gak ada orang. Bye bye, aku pulang. Nampaknya sendirian dong di sana. Sampai di sini aja ya guys. Bye bye. Maaf kalau durasinya nggak terlalu panjang ya guys. Bye.